Naki ekorokwa? Zion Soul Winners shilingi elfu ngapi? 3000 naki mogoteba? Very good. Asante. Oyo nomonyamira, Eh. nainche nomonyamira. Eh. Intwe buna toretete abanto abagosoma ebiga bagokwana buya iga. Gaki. Bere bono kende aa. Ngorugunde chibesa chobate ne digital. Ah, eh, nobere bwango. Ngo ngotomane. Eh. Oh, okay, very good. Ase eng'encho manyete chibesa togotoma naende ogotoma Nigo egokora ekwe na tari ntome rimo, tiga nkogotomera ande, ire ngoigwete nkoruere. Eh, tiga nkorure mia tano. Tintageti impromise egento ntarue. Ee bono ekwaya eria tiga mbaruere mia tano, sawa? Sayoni eye bono. Igo 3500. Mba, eh, Ba, ee, ba, Oyo nomonto ominto omanyete ekero aikire amanyinga agochenchia inwe omwana oo. Oyo bono Inche bono oyo bw'omoiseke. Ere akaba inche oyio. Yes, thank you. Mbuya mono. Aya, omonto oyo akorokwa Jacqueline, Jacqueline, please, ntae bwango bwango, kobanto nigo bagokwana. Jacqueline stima shilingi elfu moja. Elonchitie gakare. Tarehe kumi motienyi osaba. Gaki moikaranse bo, nabwo nabatebie mogo- mogochaka igo ngotenena more. Yes. Tokwane. Glorious Choir shilingi elfu moja mia tano. Asante sana. Ehe. Babwate launch yabo motienyi osaba. Ikonge Dorcas shilingi elfu mbili. Thank you so much. Karatiga abagambi bare karaikaransa. Omogambi. Karaikaransa eh, Job. Please mwana oikaransa ase nini? Omweshimiwa ogari omweshimiwa Alpha arakwana please. Gaki please amasikani. Amasikani kamoranche. Toikaranse ase nini please.